Vbe ọdafẹn uwẹ ladian mwa, ọ na rhie erha lovbiẹ ye table, ọ na fi owẹn vbe emwi na na. Wẹ miẹn imẹ ladian, I na do wẹ, epa ọ ma wẹ ẹse. My people, wahala be like bicycle. I go put this video for una wey German First Lady do. He try to reply to social media president wife and Precious Meng for this issue wey dey dey ground so. Una know say some issue dey. E get the way wey you take answer, wey you take talk to person, because first look at whether you still like your side e dey okay, e clean. Otherwise, person go come. But I believe say this issue e go soon end, because if una go really look am, as I talk before, dem be family. Na just small thing we go put, make everybody enter house, because everybody get their own. Everybody get their own. No be your mother-in-law good, no be your daughter-in-law still good. Una bye bye. Me I put the video, una watch. German First Lady mẹ nọ, ọvbokhan epa ọ gu wẹ guan na. Okay. Emwi iran gu gu wẹ guan. Ubiẹ ọmọ nẹ, uwu ọmọ nẹ ne u biẹ ni. U na rẹn one girl, ọ ye vbene imẹ vbe ye ọ ya biẹ. Ẹmwata nọ. You have only one girl, three girls. Three boys. Three boys. One girl, three boys. Vbe iran wa na. U bẹghe wẹ, u khian tama agbọn, and u gha guan. U ghe a public u na guan, the whole world. And emwi ni ne u ta ni, ọ go viral kakabọ. Uwẹ iwẹ, emọ ne uwẹ biẹ, ọdọ ne uwẹ gue vbe owa, uwẹ biẹlẹ emọ ni na, iye wa ye ra gban, ne iye ọ muẹn rrie ẹvbo ebo. Uwẹ emọ ni ne ye, iran ne ye, they don't think they have grandmother. Okay, correct first impression. But anyways, I no wan dey between mama, papa, or papa, pikin, or whatever. Okay, I know their matter no get anything to do with me. But first, Epa Eddie Murphy wife. My husband elder sister, na him carry my husband come abroad. But this one no justify nothing. Don't get me wrong. But just to clear that impression, the one senior my husband and my husband, na so they be. So when Nigeria get the way e dey, based on him brother dey live for Abuja, na only one brother wey he get, wey she get. So she got to put her money together and say, first him brother, my husband bin no even wan go according to as they take talk am. First him brother give am to somebody, make he help am carry am follow Libya, because Nigeria, everywhere was so rough and hot at that time. So she paid, she give them money to hold for pocket. And when they get to Libya to cross, she send money all the way from Nigeria to them, and they cross in, they enter abroad. That one impression. But that no justify nothing. But I just want to clear that. Let's go. Dare, my sister, gu mwẹ te ẹmwẹ ọkpa ma wẹ. Okhuo khin, iye emọ khin, iwẹ na rre, iran rre rhie okhuo. Iran rre rhie okhuo, ukpokpo na ya gbe ishawo, iyeke kua rhie ẹlẹ yi. Yes. Emọ ni, na vbe rhie okhuo, avbe ọ ke iran vbe dee, iran vbe do dee the same thing. Ne uwẹ vbe tama iya uwẹ, iran vbe do tama uwẹ. And ẹghẹ ne u na balọ egbe yọ, evba ne ọ na rhie asẹn. Kaka, ọ wẹ iran wa, ọ na do do mẹ. Wa wa gbe mẹ yọ. Kakabọ rhie asẹn. Ya ku te mi ta na, because me also have mother-in-law. I ke la ẹvbo ebo na, Germany na ni ye na, ọ da fi mọ mu imẹ rre. Okay. I ke iye ọdafẹn mwẹ na, ke iye ọdafẹn mwẹ. Okay. I ga, I ọ kpe iye ọdafẹn mwẹ, what I've never even do to my mother. I ma ru ne iye na ne ọ bi mẹ, I ma ru ne iye na ọ bi iye mẹ. But I wẹ ne iye ọdafẹn mwẹ, I ọ kpe iye ọdafẹn mwẹ. Okay. I ke nọ wa, I le evbare, a ke mu mwẹ la ẹvbo ebo ni ye vbe ẹdẹnẹrẹ na. Ẹ i mwẹ ọkpa wẹ, I'm not insulting her, I will never do that. Okay. Ọvbokhan ọtiẹn ne ọ tọrọ rre Japan, ọ wẹ, ẹ i mwẹ ọkpa wẹ vbe the family, I ma ke iye ọdafẹn mwẹ. Okay. Wẹ ne I ta na, emwi uwẹ do ta ye so, anyway, uwẹ tu mwẹ ye otọ, tu ẹ ladian that time, one day wẹ, u mwẹ ye otọ. My sister, emwi ne u ta ni, ẹmwẹ wẹ dia khẹ wẹ, emẹ mẹ ne uwẹ biẹ ni, ne ikpia eha ọ biẹ, and emẹ ikpia eha ni, iran ya wa tota ẹre rhie okhuo. Iran rhie okhuo, emwi ne uwẹ ru da yi iran nọkhua ni, iye ọdafẹn uwẹ ni, that's, ivbi uwẹ a rre rhie ni, iran te do wẹ, what? Yeah. Iran te do wẹ worst. Mẹ ma understand. Emwi ne ọ sunu da mẹ sunu da iran. My sister, mẹ ma understand. Uwẹ khẹ khama imẹ ghe emwi ne ọ sunu da mẹ, ọ sunu a? Eh? Like, I ma understand. Emwi ne imẹ ru, de emwi ne imẹ ru na? Wa put imẹ through. Enogie wi ne I lala gberra na, I lala vbe rere gbe ban. Ọ mu emwi ne ọ ma sẹ emwi. Vbe I tae wẹ this January, as we just enter this year, any video I draw for TikTok, even though say my children get one now, we dey come from school, go pick them. They go just reach 10. Iran wa la, all of them dey talk one thing. Fake, fake account, fake, fake account. I go block all of them. I drop another video again. Then iran ye ọmwa na ye trailer do kun yọ my platform. Ọ na ye no oku oyọn sọn wẹ ne imẹ ma understand. Those two people, when I screenshot their comment, that was not the main issue. That comment not even reach to provoke. But because I have had enough, I came out to say what I said. Ọna si ẹnẹ ẹbọ na gbe mwẹ so, wa ma emwi ne ọ sunu. A mu ọvbe tae, I na wu gha deny mwẹ vbe iyeke. I wẹ imẹ khian mu emwi ne ọ sunu, I deny wẹ vbe odaro. Wẹ na tama imẹ ghẹ, ọkhọ ne u biẹ ọmọ 200. A family now you are not belong. Ọkhọ over my dead body, ọmwa na ya fi ọmwa wẹ over my nene emwi, you can never be a nene ọmwa. Me can also say that. What is wrong for me saying it? Okay, wetin wrong na me dey talk my own. I get you. But I got the right to say whatever thing I want to say without wishing anybody kpai or RIP. I didn't mean that. I didn't say that. Wọn, imẹ a gu wẹ guan o, mudia o. And una so, una so, una so, ẹbọ ne ọ lele kine gbe iyọ da fun wẹkẹ wẹkẹ ye rẹ. Ọ wẹ irẹn wa. Because ẹ wọn na. Lare, Pa Eddie Murphy, ọvbokhan Pa Eddie Murphy, mẹ rre ovbi wẹdẹ. Mẹ tie ẹbọ ne uwẹdẹ vbene social media na gba sẹ. Mẹ wa tie wẹ wa gu gbe ye uhunmwu, mẹ wẹdẹ. Indirect or direct. Iye wẹdẹ, wẹ in any way watch a video mwẹ, una do find out ighe German First Lady feel ukpẹ gu mwẹ indirect o. Gu mwẹ. Maybe mọ ma rẹn. So ẹbọ na ne uwẹ tie na, wa tie ẹre yi. Wẹ emwi ne ọ sunu mẹ ke ladian do wẹ I mwẹ ye ọdọ. And imẹ na wẹ imẹ mwẹ ye ọdọ, ọni mean ghe anybody somewhere tọ khian kpa ya. Imẹ nọ ta. Then vbe wẹ ladian do gu erha uwẹ guan ẹdẹrriọ. Mẹ wẹ miẹn imẹ ladian, I na do ta wẹ, ọvbokhan Pa Eddie Murphy o. U ma miẹn emwi ne uwẹ ra ẹre na, ọmọ gha ru ẹre ne emwa ya gbe isẹ yọ. I'm just saying, imẹ wa tae, mẹ ladian. Vbe ọdafẹn uwẹ ladian mwa, ọ na rhie erha lovbiẹ ye table, ọ na fi ọwẹn rre vbe emwi na na. Wẹ miẹn imẹ ladian, I na do wẹ, epa ọ ma wẹ ẹse. Mẹ tae vberriọ, but I ma justify wẹ u mwẹ right ne uwa ya guan ye ẹmwẹ na. But lay curse, you no get that right. Ne uwa ya tie ẹbọ because ma emwi ne ọ sunu. Ne ọ ma he mu mẹ, eh? Ne ọ ma he mu mẹ, ẹ he sie mwẹ. U miẹn ẹbọ na ne ewi ne ọ rere khian bu erha vbe ẹrinmwi, ne a ye lala gbe vbene a ye lala gbe erha. Ẹbọ na, wa gui, ma vbe wẹ gui o, I return nẹ because usun eni mwẹ mu egbe mwẹ. Back to sender with every force and power in me. In Jesus' name, amen. Ẹ gui, rhie ima miẹn ọẹn. Ya ya, a wa ima, u vbe sherere, u vbe mwẹ ọmọ ne u biẹ, emwi ikpikpia, iran vbe rre evba, ẹ i wo ovbi ọmwa ẹre, no matter what. A i change ovbi ọmwa against iye, ọmọ na tobọ a mu ohu iye. Wẹ ne okhuo, wa suppose to rhie ọmọ ni, ah, ọni, ẹzọ na kpẹ na ke biẹ, wẹ ne u tie mama. Ọsẹ na rinmwian. Na wa dọlọ, do you think make peace, ma te gbe wa vbe do wẹ, boss ya wa gbọn. Emu wẹ ru na, iyẹn ne khian fo otọ nọ. I miẹn emwi ni, a vbe fe na te kua vbe avbe. Wẹ okhuo ne ọ ma rrie. My sister, te ẹmwata, ẹ emwi ne imẹ ta ni uviẹ yi. Ẹ uviẹ yi, my guy. Because mẹ ma viẹ, vbe ọdafẹn uwẹ gha gu erha guan, erha biẹ ọkhian ọmọ nẹ, imẹ vbe ma de kua vbe aro mwẹ, I ma so, and I ma fi ukpẹ yọ, without no disrespect o. I ma guan yọ, I ma do a viẹ ne a mu tissue because ọdafẹn ke ladian vbe social media do tie erha, do a talọ emwi hia ne ọ talọ vbe egbe erha, vbene ọ ya ro IP ne emwa, vbene ọ ya viọ emwa, a gha sẹ oyoko wa ya na tọn na miẹn emwa ni bun ni rre evba, ne a mu ye uwu otọ evba. Irẹn ke do a ta, I ma emwi ne ọ sunu vbe owa. Definitely, emwi sunu vbe owa. So for that reason, ọ ma kan mwẹ, I ma guan yọ, but I ma wẹ ne ọ guan yọ na o, ẹ i re khare. You have your right to talk. Social media ye, analyze ẹ. But wẹ, emwi ne uwẹ ta na, uwẹ conclude. Iran ka gui nẹ, okay, you confirm that. Ọ ma. But uwẹ ghi rre, wẹ na do mu kerosene ba ẹre, u na do mu fuel yọ, my sister, wẹ rre evba. Ghi mẹ mu kerosene mu fuel yọ. I wa rre na wa mu kerosene mu fuel yọ. Ah, wa i gha wọ na nian. Ma miẹn uyi na, ọ ma gbe. As you see me so, you know why I dey quiet since then for this social media. I ma ho ni ọfẹ. Emwi ne a tama egbe fo. Despite ghẹ wa gbinna vbe na tie egbe different name, wa vbe tota kugbe vbe akhuẹ. Me, I can't do that o. Ọmwa ni rhovbiẹ nẹ, u na miẹn mwẹ vbe party na miẹn, I gha gberra vbe gberra mwẹ. I don't do that shit. Ọghe ọ ma miẹn emwi ne ọ sunu esaga nọ. I don't do that. That's why I protect and prevent this thing not to happen. Ne I gha mwẹ issue with anybody, so a miẹn egbe a ti tu egbe, hello, hello. U get it? Precious Maggie, ma sẹ ọghuẹ ba o. Khian, u wa conclude, my sister, u wẹ conclude yi mẹ uhunmwu. U wẹ zẹ ọka rrọọ ne iran nẹ, Osa wẹ sẹ ghẹ uhunmwu ni. But uwẹ imẹ ghi rre, I na do mu kerosene ba ẹvbo, uwẹ iran hẹ prove vbo. Ugba mẹ de guest ya lele family mẹ ya gbinna. Wẹ, nene emwi, ọ i do a fi ukpẹ ye family ya wa rẹ. Yeah. Ugba wẹ miẹn vbe social. Share this video, thumbs up the video, guys. Ọ da fi mẹ, ọ da fi mẹ, mẹ deba. Ya gu deba da fọ mwẹ, I wẹ vbene iran ya wẹ, the family mẹ, I ma like ẹre. To, ọ tobọ wẹ ni, the social media, the family ọ suppose ne ọ gui yọ, family mẹ, ne ọ bi mẹ ne okhuo, ọ suppose ne ọ do a viẹ yọ. Wẹ mi ta na. Kakabọ. Wẹ ne okhuo, ne ọ suppose ne ọ gu ọmọ vbe iye kugbe, wẹ ne wa destroy iran vbe iye. U dẹghe ẹmwẹ ne okhuo na ta. Wa dẹghe. Wa, ọ ma vberriọ na, ọmwa ne imẹ wa rhie uyi na, ọmwa ne imẹ wa rhie uyi na wẹ, ọ ma vberriọ na vbe ọ do rhie egbe ye eke ne I ye vberriọ na na wẹ ne I gu irẹn guan. E good. U miẹn, you look at the language you use. Wẹ na wa la na do destroy iran. My sister, wẹ destroy wa khian. Vbọzẹ na na mu uyi ne uwa, wa na mu ne egbe uwa, ẹ ma nian. Ẹ ma nian. Wa gu uwa la wẹ na destroy, eh? Vbe uwẹ la gu uwẹ wẹ destroy a? E prove vbo? Ne u ya ghi mọ gele destroy, eh? Don't do that. Do you know how hot it is for somebody when you notice say for life, anything issue like this go concern you and come concern her, and e come concern you and Nana? Do you know how painful it is? I don't know. You guys are used to it. It's not each other today, be friend tomorrow. But I don't like that. That's why they want kind, they pay me. But I just got to reply to this video. Unu koro no yi na wa. Unu ta no gba bẹ. Last time you check, u ma ka miẹn iran wu mwẹ ye otọ. Imagine. Christmas na, ọ ye na rhie igho gigi mẹ. My sister, ọvbokhan Eddie Murphy, do wa gbe ọmwa vbe ẹgbẹ, ma gbe ọmwa vbe ẹgbẹ ima. Ma ma gie ọmwa ẹrinmwi dẹ vbe ẹgbẹ ima. Uwu khian ti gbe, imẹ ghi tama uwẹ na wẹ, de te uwa gbele ọmwa vbe ẹgbẹ uwa, ẹgbẹ kabaka, ma gbele ọmwa. Osanobua na gie ọmwa rre ima obọ vbe eni Jesu. Leave them, all the saga them for this side, muna leave them, jare. Thank God, women ni kpikpi a. Iran rre okhuo. Imẹ go dey. Una mẹ go dey. Egbe uwa vbe obi mẹ. My sister, Emwi ne uwẹ ra re vbe social media na, uwa miẹn vbe egbe, ẹbọ, a ma wẹ khian sẹ. A ta na, a ta ẹmwẹ apology na. A guan, I ma say, I got to come out to say what? To ni do tae. Vbe uwẹ ti rhie erha ladian, u na mu emwi na na gbe wẹ ẹdẹrriọ. Unu gba mẹ tie uwẹ ladian ne u do apologize to Ebobizua ne ọ ba vbe ebo rẹn. Ebobizua, chief of Benin Kingdom. Popular chief as that. Vbe uwẹ do va ẹbọ yọ ẹwẹ, mẹ tie uwẹ ne u do, ne u ladian do diguẹ rinmwian ra? Imẹ nọ. Do tell me. Gu mwẹ. Eke ne erha uwẹ na ladian na mu unu da TV. Okay. Eke ne erha uwẹ na ladian, ọ na mu unu da TV television. Ọ na gha tama iran. Oh God, sorry. Ẹ ọghe ogiẹ. I ma, ọ na emwi ne I ru na, most especially just with you. Emwi ne I like, but I got to do it. Because wẹ ke wọ na emwi da mẹ, u ma consider wẹ gẹ na. Ẹ o, ma, e ka mẹ ka, ma, e fi ta gu mwẹ dẹ. Ekẹn na na rhie uyi ne ọmwa na rhie mẹ. U ma consider. So why will I consider replying to you? I will not too. Vbe erha ladian, iran na mu e microphone da ẹre. Ọ wẹ oya ne u rhie ni, ọ wẹ te irẹn khia khiẹ egbe ladian. My sister, mẹ ma ladian do tama uwẹ ghẹ ne u do diguẹ apologize nian. Do rre vbe dekun emwi ne u la wowo, lahọ. I said what I said. I ma wish anybody RIP, but I just said what I said without no apology to no bagger. A i no gie ọmwa agbọn ni khin, na ye lala gberra, iran wa saga iran, iran wa saga iran. So, gia khian ru. Uwa ladian yọ ma sẹ. My sister, vbe ima i gu uwẹ vbe iba, I ghi do like social media na. My sister, no, ma go. Vbe ima i vbe gu uwẹ vbe iba ẹre, I yo kuo. A wẹ ghe ebo, enọmwa wẹ ghe fada. I ye mwẹ. Vbe ima i gu uwẹ vbe iba ẹre. Ah, ah, now. Khian ru. Ẹ te uwẹ a muẹn la owa. Ẹ ọdiọn ma wẹ emwi ọdiọn ọvbokhan, vbe wẹ emwi ọvbokhan. Ẹ ma nian. Wẹ wa wẹ video, de te uwa rre live video ne uwa call mwẹ. Uwa call mwẹ. E respect a gha rrọọ ne uwẹ sẹ na. Vbene uwa rre video, I don't talk of people video. But vbene imẹ ya gu uwẹ, vbene I ya take care wẹ, wẹ na rre live video, wẹ na tie mẹ, mẹ a khuẹnniẹn. To be honest, instead of doing this. Osa vbe gie wu do uwa plan wu da anybody. I wi mwẹ ye ọdọ, I ma plan wu. Wa mwẹ ekhọe dan nọ plan wu, I ma, Osanobua kue, I ma plan wu, but I wi mwẹ ye ọdọ. Stand by it. Uwa gbe a. Wow, wow. Ọtọ, uwẹ te ọtọ ne ọ ya mu ẹbọ gberra vbe iye ne Elizabeth. Oya. Hello, bro. Yeah, hello. I dey hear you. Ẹhẹn, emwa wẹ na fo. So, u ma hẹn unu mwẹ. I ma wish anybody RIP. I wa simply ta wẹ, I mwẹ ye ọdọ. So, rhunmwuda ekhọe ne uwa mwẹ, I probably wa ka involve na ya rhie RIP ne ọmwa. So, wa na ro ẹghẹ ke wa ro ẹghẹ, e wi gualọ view. U ma họn vbe baby mama na khara kẹkẹ gbe. Ọ ta wẹ, the video na no dey like am o. Una like, like, you see am, ohanmwẹ gbe iran, but nevertheless. Now, una conclude. Let me tell you something about social media. There are some people, ne ọ gha ghe wẹ from afar, iran respect wẹ. Not because you are feeding them, just because of who you are. You get? Emwi ne ọ sunu da ima vbe wẹ, ẹ na khin. I wish epa, ọvbokhan epa Eddie Murphy, I wish de te uwẹ ru live video wẹ. Wẹ na rhie phone, u na call imẹ ne German First Lady. Ẹvbo hia ẹn, ẹmwẹ vbene ẹmwẹ a tọn sẹ vbe social media na. You can't call me, I will pick, for what now? Ọ ya die platform wẹ do a wẹ, mẹ tuẹ ni. Okuta wẹ egbe ne ọ vẹ kere. But do you know that de te uwẹ te tie imẹ wẹ, imẹ a mu? Do nọ mwẹ ọta, u mu ye speaker, I a guan. Respect wẹ a gha gue wẹ, ehọ nọ wẹ a rre evba. But what you did na, emwi ne u rhie mẹ, ẹ i rhie nuẹn. Mẹ, ọmwa ni, I ma like ne I rhie uyi nuẹn ne u disrespect mwẹ, no matter the age. I take it. So anything ne I tama wẹ now, I hope it will sit well with you, because you give me first and I give you back. It's unfortunate, but it happened. Let's move on to Precious Meg. Ọfo vberriọ, ọ sẹ, u ma tie ogun tie ẹbọ, mẹ ma vbe tie nuẹn. So, gia khian vbe ọghe Precious, Precious, lare, wẹ ghi gualọ egbe so, wẹ tualẹ uvio wẹ ya da, uvio ẹlẹ ẹse, lare, gia guan, ma vbe gui o, ma gui lare. Okay. Guys, share this video. Una follow am. Oh, Zaga. Una follow am, foolish woman. Share this video for me. Let's see. Agbọnmawa. Agbọnmawa, wa na ye zuọzuọ. Abeg, abeg, sir, abeg, I use God beg you guys, share this video. Thumbs up. Na the city wey I live. Precious, Precious, Precious. Abeg, una don share this video give Precious Meg. Wa gu mwẹ gha ẹre nẹ, wa la ọ. I go back small, make we know where for call. Lare, because ọ ma vbe mobọ, ọ ma vbe kan mẹ kan wẹ. Iran fi ghe saga ya wẹ rre ovbi Mark. Iran reduce. Ma saga wẹ sẹ, a lead vbe saga na, gbe ovbi ọhun. Ọ ya khian ru. Ewi, mọ miẹn emwi ne ọ gberra gbuẹ. Iwẹ ne ẹse ọ khian gbuẹ. Ọ te wẹ sẹ nuẹn, wẹ ne irẹn gu wẹ ghe colleague wẹ ladian. Me, my brother, my brother, I greet the house. I think dey this thing. Dey. I know say you dey live video, my dear brother. I know say we wey get boys children, so when I see that woman video, I cry. Precious Maggie. Precious Maggie, lare. Do tẹ ẹmwata ma ima. Vbọ gele a gbuẹ. Tẹ ẹmwata. Loneliness ọ si eve abi de ne ọ khin vbọ. Precious, gu mwẹ guan. Loneliness ọ si eve a. Abi a nọ gẹ mọda i lọ wa si eve. Gia rẹn, a miẹn ke na rhie ukhunmwu ye eke ne emianmwẹ ye. Ẹmwata. E Precious na, a rre khian ru. Call my two children sit down, come begin dey cava for their head. Dey cava for their head. Say, "God, make una no see, make una no see bad woman," because I'm not saying she's bad, but this one no be ordinary hand. Okay. This one, no, this one, something is wrong somewhere. We know wetin happen now. Na Naija we for come now. Because you know why I say this one is not ordinary. E Precious sẹ emwa nẹ a. Precious, mẹ Precious, vbene uwẹ na wa mwẹ emwi ọrẹrẹ, emwi ọrẹrẹ ne uwẹ khian viẹ yi vbe owa. Ẹ na do a viẹ ye, a nọ ke mọda i lọ. A de ọnii ọkpa. Uwẹ wa miẹn video ni, uwa rẹn ghe something is wrong. Ẹbo nọ, Precious Maggie, uwẹ wa ghọ bua. Vbene uwẹ vbe gba sẹ na, wẹ ma vbe sẹ ne ọ mu ọkpa ye uwa. Uwẹ wa wọ dọ Precious ya. Precious, Precious one of Germany. Uwẹ wa. Dẹghẹ, vbene I tama the other lady ban. Uwẹ ghe ọmwa, uyi ne uwa wa rhie ne egbe uwa. Ọnii ọ ya da mwẹ. Ọnii emwi ne Mike sẹtin si ye uwa egbe ni khin. Emwi no end up in doing. That's that. So, let me make this video snappy. Precious Meg. Uwẹ na ọ gha bọ, uwẹ wa rẹn iran. Precious, Precious. Ọ gha bọ, wẹ ghi rẹn ghẹ bọ winna, Precious. Vbe uwẹ i ta, na so if una come laugh me, na person husband just dey knack, Precious. Yeah, I love you, my sister. I love you. Know that woman, the mother-in-law. She's such a lovely woman. I know her for ages. Thumbs up this video, guys. Share this video. Thumbs up. Na the city wey I live, where I live for Italy, na the woman still dey till today, which is Bologna people. You understand? That woman na woman wey love life normally. The woman just like to enjoy life right from time. And the woman, she's not a troublesome woman. That woman has E Precious Maggie ne ukpẹ ne ọ ta. Lare do reply mwẹ o. I ma wẹ reply. Vbe ọ ka tie mwẹ, ẹ na khuẹnniẹn. Precious Maggie, vbe uwẹ a gu to ghe. I ma wẹ te u to ghe ghẹ ọmwa ne u ka ma Precious or something o. Ọ ma, ẹ vbene u khare o. But wẹ u to ghe egbe Precious. And number two, must your signature wẹ, must they see it everywhere? Wẹ te lẹ ehe ne u viọ owẹ ba ẹre, wa i gu lẹ uguegbe ni kẹre, u filo owẹ ya da. Wẹ mẹ ghe ọmwa ni a de ne ọ khu wẹ khian, ọ gha dẹghe owẹ wẹ ne ọ ladian ni. Ẹ Precious. Precious. Khian ru, ne ima wẹ ọghe ne u silo ye erha silo ye iri. Worked as a cleaner, she has done a lot of things. She don work for Mountain Cove. We get one clinic company wey Precious Meg. Ẹmwẹ na ni a tama wẹ na. Ẹmwẹ ne u ta na. This matter, this thing wey you talk so, you don first talk am before. 2 years ago, vbe ẹzọ na sunu, or three or four, I don't know, 2020. You come outside for YouTube. Na so you borrow somebody paper. The person come dey do cleaning. Eje mwẹ, Precious Maggie. Precious, wa gu to ghe. What, Precious Meg, there is something about you. Let me let you know, should in case you don't know. You always feel you know everything. But still yet, e prove, ero vberriọ, my sister. Wẹ ọ tie mwẹ o. Wẹ ọ tie mwẹ. Mẹ avbe chihuahua ni wa gbọ ni, I gu iran guan, but I na vbe miẹn ọmwa ni te vbe a respect. Ọ na do follow boy vbọ na, ẹ i na wu iran vberriọ na. U ma miẹn ohoghe ne uwẹ wa fian fua na, u to ghe egbe, my sister. Si obọ vbe ohoghe wẹ bun gbe. U fi gbe, ehe ya, erriọ ẹdẹrriọ ya rhie wẹ la owa, ya rhie ebe nuẹn, my sister, gia miẹn wẹ vbe ya. Ah, wẹ te ghe, for how many years ni kere media na? E saga ya ne ọ sunu mwa, ne I ma vbene ọ ya suẹn rrọọ, ne I ma vbene ọ end rrọọ. Do you know what I did? Ya I feel la ọmwẹ nẹ, ehọ mwẹ nẹ, I gberra. Discipline. Precious Meg, after this video, learn how to be disciplined. Okay? E video ya call yi. Most especially video na ya saga ọmwa. Khian una danmwehọ wẹ. Nigerians, if you never watch from Mountain Cove, na you say you never join me, you never come abroad, you no understand. It's so unfortunate. And even if the woman na bad woman, no mother deserve this humiliation. Not to talk of say that woman has never been a bad woman. For me o, that woman never. Precious Maggie, the humiliation nọ sẹ uwẹ nọ rre social media na. Precious o, a humiliation nọ sẹ uwẹ. Na, emwi na ya rhie igho gie iye uwẹ. I never mean to do this. And it's not my thing. I'm good in laughing, watching, and I go go jeje. But you drag me here. Precious Meg, the humiliation nọ ghi sẹ, I no get mother-in-law. Ẹ wẹ tie humiliation na. Which one pass your mama, your papa o? Na ma miẹn igho ya mu ẹkpo izẹ. Ọmwa na vbe do send igho all the way from her, Precious. A humiliation ni. Arria na rria vbe. Ẹkpa ye mi tie rre mẹ. Vbe imẹ họn. Vbe uwẹ wẹ, wẹ Precious nene emwi one of Jamie. Why you mo get your, don't let me go, please, guys. I too dey quick dey laugh. Make una no do am, make I serious, abeg. You say you be nene emwi one of Jamie. Mama P P nene emwi general. Ẹ wẹ tie kpu wẹ vbe Jamie. Afianma mu mwẹ, I ma viẹ o, afianma mu mwẹ. Ẹdẹ ne I ho ghi erha vbe iye uẹ. Ohanmwẹ gha gbian. A na do rhie igho, a na wẹ give away. Iran ghi wẹ give away. Iran na do rhie ekherhe gie isu ẹvbo, isu ẹvbo erha. My sister, humiliation nọ sọ ni. Ẹrọ, guys, this thing is hard. Ọghe Precious na wa lọghọ, I ma dey emotional vbe ne uba. Now I wa do dey emotional. Precious, I believe many of you believe German First Lady don't know how to do saka. That's what you guys think. But it's not so. Okay. So, vbe imẹ tota ma na, I can come out now and say, okay, oh, tomorrow things can be better. But u miẹn ọghe isu ẹre ni, I ya kpe record, I ya kpe, I wẹ imẹ ghi họn. 20,000. Na somebody, fellow woman like you abroad. I was so embarrassed to my bone marrow. Vbe imẹ họn ghe a whole almighty Precious Maggie, one of Deutschland, for that matter. 20,000 rhie gie erha vbe iye, ne iran ya rhie evbare vbe ohanmwẹ gha, ohanmwẹ te gi iran nana. God bless the giving. Yeah. The giver. And that woman no be person wey bad. No be person wey, no be all these old women wey dey do tale, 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 wey dey, you know, her own, that woman wey you go know say just like this, abi make yanga, if she dey talk, she dey talk meke, meke. And even when this son come that time, I don't know, when I later come know say na the son come big like this, because the boy was not like this before. You understand? And Precious Meg. Precious, udẹghe, ta ẹbẹ na wẹ te wa respect wẹ. Precious Meg, wẹ ju wẹ mu ọghọ ne egbe fua nian. Ọkọ ọmọmọ gha nọ, 8 years, na 8 years my husband dey when come abroad. Person wey come 2008. 2000, emwi ya sunu 7 8 ma. 8 7 ma, emwi ya sunu. So, wẹ i wa miẹn 7 8. Unu years ọ wa